Dobra, siedem się tu. Nie idą, To dobra. nie widać za tym drzewem. Już sum nie wiem co robić. No Bożeście naobiecali. Ksiądz Marian popierał was tym wszystkim. I co z tego wyszło? To wszystko grozi, ale to musi być czas, to musi być czas. To nie ma tak oros to zrobić. To się nie da. Dobrze. To musi być czas. Burmistrzu, ja mam tu prośbę. Tu taką mam wniosek o założenie działalności gospodarczej. Dziś tego nie obejrzę, bo dobrze, ja rozumiem, żeby się ja to jutro obejrzę, co tu tam jest. No, do widzenia, dziękuję. Powodzenia. Ja to jutro rozpatrzę, obejrzę i postaram się to rozpatrzyć. No to jo, burmistrz. Księży proboszcze, słuchajcie, on tu dał jakieś podanie mi, ten gość, na otwarcie działalności prywatnej, otwarcie sklepu rowerowego jakiegoś. No i koperta dał w załączeniu. No weź i no otwórz ta koperta. No weź i Wiela! Powiedz im tela, to się dowo za stragan, za sztant, ale nie za sklep. No. No to szczęść Boże, ja. Dobra.